Sellet 'teus doc'h un tele dec'h, Bobet? Lâret e vehe fall an amzer hiziv. Evel kustum e vre c'hwevere. Ha sell doc'h an amzer. Na brav eo fiskal n'eo ket 'ta? N'eo ket. Dipitus eo. Den ebet ne zay d'ar sirk get un amzer ken brav. Ha me, badet pleustrañ e-pad deuriad all evit ma abadennoù, tout ar labour-se evit netra. Oh, met don't worry, Bet, berrevig eus abadenn va 5 kezeir. Me 'goueze da vihanañ evel kustum, hein. Ya. Nag ur brav a baotr, Helens. Ma c'hell e ganet d'am Un tamm evel memestra. Ya. Mignon eo karet on eus Arthur, eh? Pas, kamarad to Jennifer, ne lâran ket, hein. Ah oui, peseurt mari voudenn er plac'h-se? Oh, déjà tchat evel-se, oui. Deuet 'm eus soñj deus dorn e-seurt faennet videnn. Ober a ra surf. Ah, Morgan, klask a ran ar rouler. Ah, Jennifer. Ya, klasket 'm eus ar rouler ha poan 'm eus da brenañ ur prof derbier sur, met ne ouian ket peseurt hini. Ne c'hellout ket sellet 'ba an dasson per ken eo blijfe deoc'h? Ur em eus dija kont war deoc'h ne c'hellan ket divin pep tra. Met tu zo din lavaret traoù arall deoc'h ma roit din ur banne bennak. Ur banne bier? Deoc'h mar plij. Neuze perak pas ur plankenn surf? Ur plankenn surf? Un stand ispisial eo. Eus petra vir? Me c'houlenno la Ligue de dañs. Barrek eo en dachenn seu, hent arall. Setu. Trugarez. Neuze, un tammig digas Arthur d'ar mare-mañ ha soñjal a rit emañ soñj vat er c'has da veajal? Da ventañ? D'ober camping, da skouer. Muioc'h mar eo ur soñj vat, plijout a ra deomp ur c'harter. Ya, met plijout a ra ez eus deomp ivez. Klañv ivez en otoiel. Ne vern, mont a rin gant ur vag. Klañvoc'h e vo war. Ya, met sizousik on-me, pa ret vo ganin. Marse n'en deus ket c'hoant da vont ganin. Petra? Met pelec'h c'hoazh 'ta? Prizioù. Tra 'm eus lâret dis, Arthur. Ne gomzomp ket mui asambles eus netra. N'en em welomp ket e-pad un dever a-bezh, ha pa 'z a un noz eh omp da gouskañ hep koñjal. Soñjet 'm eus monet da veajañ evit bout asambles, marteze e Bro-Spagn pe e Portugal. Ya, ya. Petra zo ganit, Jennifer? Lance! Lance! Ya, ya. Pelec'h oas-te? Er plijad. Ah, demat, Jennifer. Petra eo traoù Denis? Mat a-walc'h, Lance, mat a-walc'h. Traoù on bout de la rue Denis diwezhatoc'h. Denis, Jennifer. Netra, mont a ra. Hag facile, ça va? Digarez, tra 'm eus d'ober. Teus Demat. Lance! Lance! Ya. Oh, demat Mami. Demat un peu bihan, penaos emañ an traoù ganeoc'h? Fiskal eo deoc'h, sketek. Mat-tre, kustum. Petra 'po? Ur bintad hag erru Sauvignon mar plij. Oh non, mémé. Ya, mais mamm Lens eus an ivez. Gallout a reomp ho saludañ ha goulenn traoù eus Lens? Ya, evel Sherlock Holmes. Kanañ eo. Ok. Demat, penaos emañ an traoù, mémé? Traoù eo da goulenn deoc'h. Goulennit. Ya. Pas d'ar wezenn. Gevellet. Ya, a-ziàr-lañs. Non, petra zo bet lañs? Ya, petra zo bet lañs? Ya, Lens, ur vignonez en deus? Ne gav ket din. Un ti geion, penaos e vez de livañ ur poltred anezhañ? Ya, met ne vo ket james e garante ganeoc'h. Arthur ha Lens zo mignoned vras. Int a vez berped asambles, n'eo ket gwir? Ya, parce que c'est pegen tost int. Ya, ba oui pell dija pan yaouankañ an kustum c'hoari asambles. Ya, ya. Ya, ya. Ya. Emaon mar plij. Ya. Netra, truilh an arc'hant ac'hanoc'h? Digarez, Merlin, digarez. Oh, netra. Bah, Merlin, memes tra. N'ho pecho vont da gaout un troc'h? Allez, tenta da Eurobanne ganin. Oh ya, get plijadur. Atav me feont d'ober un tram troc'h hag un eur. Tu la vois? Pegen mat eo ar bier-mañ. Gwell e vefen em zourennañ bemdez gantañ. Mat. Tra da Sotonia. Un dra am beus da lâret dat. Ata, me ivez. Ne teu gwall zilikat, met ma n'oc'h ket a-enep e karen kregain. Mat. Selaou a ran. Setu, e tuez da lâret evel-se war ar prim, met pa dan ganeoc'h, en em santan mat. Un aergelc'h sympa zo bar da davarn ha boutital deoc'h, Dieu la roi. Setu, krog ur bich em eus skouarn. Ur santimant, pasal an doror e ressentan ur santimant n'em boa morse santet a-raok. Setu, en em diskuliet em eus. Lâr ur peoc'h da lâret bremañ. Kompren a ran ur peoc'h santez. Talm ur galon e ya buanoc'h buanañ. Ur santimant a geurusted pe dremenez dre Demat ma wir, penaos emañ an traoù? Oh, Chiron get disouriez Arthur. Un tasad kafe ho po, Margot? Ya, unan paotr hag a whisky mar plij. Unan da neuze. Ha neuze, Chiron get Arthur Klondike. War seblant ne ket mat an traoù get Jennifer ar mare-mañ. Donet a ray da dorreiñ ma fenn bet pemp munutenn ha da oulenn kenañ. Nag ur plac'h brokus Berped amañ evit sikour ar re arall. Ma, d'am soñj ne vez ket pasiantoc'h ma fas. Moarvat, marse ur e lak diskoulm an istor a zo etre Arthur ha Lance, mod-se evit trankil goude. Da soñj, 'meus ket dañset. Ha neuze, petra e welez en da gartaoù? Iskis eo, un damez-keur ne sentu gin, n'eo ket sin vat, ne ven ket souezhet ma... Petra c'hoarvez amañ ma c'hoarvezit ket? Kreviñ eus plas e seblantit bout. Dreist, ne vo ket nemet. Oh, setu me breur muiañ-karet. Sur eo war c'hoar e tel. Un deiz bennak e vimp lamañ da destamant hon mamm, ma kendalc'hit mod-se. Ha d'ho soñj e c'helle ober an dra-se? Ha petra oar? Setu taset da kafe. N'ouian ket a petra zo kaoz, met seblant a ra bout interesant. Lance! Lance! Ya. Oh, petra a vir? Dame Lance, n'en est pas ar glebanatien. Ya, petra a vir? Ah bon, d'accord. Hello my sweeties! Ah, Eleni! Penaos te chañj? Ha neuze ar ti diavaraj? Ne c'hellez ket soñjal. Livet 'm eus paotred zo paotred koant, mais ah, pegen sexy! Fiscal. Ya, mais derc'hel a reomp lent, ni amañ. Ken penn ne vo ket mui. Daoust ma blij din muioc'h ar paotred un tamm koshoc'h. Hello Darwin. Demat. Neuze pa vez erru hag ar sevel unanet ha c'hoant 'oa da c'houzout ma anavezez ul lec'h ha ma vefe kousket. Ur Traoù zo d'ober. Ya, ur gambr zo amañ en Ostaleri. Mont a ran da ziskouez ar gambr deoc'h? Ouais, get plijadur. Gant mat er vro? Neuze, penaos e oa ar c'hoant? Mont a ra, met plijusoc'h 've ma vefen ket ma-unan. Hey! Atchik, Hey! atchik, Hey! atchik, atchik, atchik. Hey, hey, hey! Digarez, Arzhur. Azez amañ, n'on da gavet ar Mikael evit o fenn. Annika, setu amañ. Le fichier skinui. Deuet eo peseurt perzh zo tremenet? Ya, iskis-bras eo. Tostaat a ra an daou paotr unan d'ur an arall. Marse... Marse petra? Sell 'ta selaou. Trugarez. Setu un oran de Rofaim ur banne evito evit pardonet. An eus fiziañ, Mesia, pe Pirella. Petra c'hoarveze? Me oa kollet e-barzh ma soñjal. Pere? Met dezhañ e oa ma diable n'em eus ket c'hoant kaozeal. Mais sur un plan, brav-tre, me ranker. Oh, trugarez. Karantez? Non, man Doue, ar scoop! Turbikez eus dezhañ. N'eo ket faos. Oh, ar scoop! Bouilhadurez? Bouilhadurez? Petra 'ta? Petra zo? Ne ouiez ket? Hein? N'ho peus ket klevet netra? Radai neuze? Bremaik e oan ur gedin ha klevet 'm eus Yvette hag Oved e koñj a-ziàr Arthur Adams. Gwelet o deus un daou baotr tost mat unan d'ar un arall. Seblant a ra bout karantez. Arthur, beug zo un dra etre Lance hag Arthur. Añval-rer a vez en daou-se? Portier-Elen ha pegloù an dra-se? Ha portier-Irène, souezhet vo ivez. Arabat lâret dezhe. Ne faot ket. Biken n'em befe soñjet e c'hoarvez un dra seurt-se er c'harter. Hag ul lañs en oan ken mat. Bemdez e labour ganin ha n'em eus ket gwelet netra. Kevrinus eo kalon mab-den a-wezhioù. Ah, Merlin. Ne oa just a-walc'h ar pezh an aler. Ezhomm eus sikour. Ya, digarez, mais amañ... Trugarez, ur gwir vignon out. Staliomp aze. Neuze, petra ya a-dreuz? Tri bloaz zo, te oar, pa oa maer ar plac'h a rae war-dro an apotikerezh o vezañ er stal Ya. Gallout a rez ober founnapl, mar plij? Ya, digarez. Gant petra kregiñ? Petra ya a-dreuz? Ma, te oar, n'on ket fier eus ma bugel. Ah, setu. Nag a vezh am eus bet pa oan o redek diwar Morgan hag Arzhur. Amzer dremenet eo bremañ. Kavet en deus Arthur karantez get unan arall. Ya, ha pebezh den all. Eget hegredik eo honnezh. Arabat bout trokmous, ur plac'h jentil, hein. Ha va div eur bihan Yvette ha Govette bepred en davarn o komz war goust ar re all. Mais merged-tu oant int, penaos 'oas-te d'oad, hein? James n'am befe bet c'hoant Iva poltredoù tudennoù pe da lañsañ klezeier ar sirk. Ya, kompren a ran. Bon, digarez bremañ redet mañ. N'eo ket mam bugale, n'eo ket posupl, eo ket mod-se pa Uter amañ. Ya, james en devez Uter les ti vab da vout homo. Petra? Petra? Ma mab zo heñvel-reizh. Oh, ya, enfin, he deus klevet anezhi lar an dra-se tuchant. Hi? Piv? Chom sioul 'ta, n'eo ket grevus, hein? Neuze Irène ne seblant ket bout en pleu. Oula, kontin din perak eo ar chalet. Arzhur, ma mab. Arzhur? C'hoarvez zo un dra gantañ? Ya, eñ zo heñvelreizh. Mamig, petra? Marcel en amateur brud, ur vrodenn ha Youar n'eo ket grevus, normal eo hini UMD. Allez, me zo amañ. Allez, kemer banne whisky, ça, Viviane? Mañ teus kontet pep tra da Irène. Ker. N'en deus ket moaien da gaout fiañs en Oh, ouais, Vivi. Merc'hed. Normal. Hag Arthur Alain. Salut! Lezet-me tranquille, Arthur, allez, ivez Eus petra zo get Arthur? Deuet sonner, ma ledon monet. Ya, a-benn ar c'hentañ. hein. Kenavo. Allez donc, mamie, ne servij da etrach ho maman. Pas d'enjeu C'est même tout à ret badaouet. Ya. Te teus pen un den en deus klevet un dra souezhus. Just a-walc'h. Peret un dra da ur Ha Dieu, ret eo chom d'er c'homiserdi en ur un gleb souezhus en dra bret. Mais soñjerez en ul lue? Mais t'es misérieux, pe petra? Kalavar petra, me agasain, rezaze, dont en-dro d'un tra pouezus. Un dra ou peus de l'ardaiñ? Estra etre keit an dra-se, netra. Mat, ha petra soñjez a Lañs? Lañs, paotr sympa eo. Daompont mat gantañ. Petra kirpint an dra-se? Ne vern. Ha Gerdulo torrez alies? Normal, quoi, pa vez da Echu an atersadenn? Me eo ar c'hlusour, ha me a sort goulenoù sañset. Ha divinat he devez? Klevet 'peus ar vrud? Oh, klevet em eus. Me ivez, me ivez, ez petra eo an afer-se iskis eo an ester-seul? Ya, iskis bras, met mat eo gwir, mais pas ur vrud eo hepken. Ur vrud marse, met mat eo gwir e asanti d'o divizo ma mab. Setu ar feson vat da sellout ur vuhez, pe de asantal ar cheu war ar vugale hag me cheut ar saout ar karante. Ya, met me ivez, mont a ran da asantañ farset mat, met diaes eo diouzh gouzout ne vo ket mamm-gour. Un amezeg 'meus hag a zo añvalrer dimerket ur brav a paotr, ha setu ouzhpenn. Ar bout dimat e-pad pemp vloaz eo da gavout ur babig ha normalet. Klasket o deus un diskount deuredennoù ha bet int bet e veje da gavout ur vammougerez ha neuze Léa zo ganet hag ma amezeg hag he mignon a zo gant ur familh. Memestra ne gredan ket ar vrud-se. Perak e reer? Rak ma mabig Arzhur n'eus lavaret netra din. Ni da cher. Lar din kennebeut ha ni war zo ur muiañ karet. Gwir eo. Pa ven bet un tra etre Arthur ha Lance me oe Etienne. Salut Fidel. Oh, salut. Mont a ran da goulenn dit. Perak a ran? Neuze un dra ganit? Ah, me n'eo ket gwall vat meur Vas-y ça. Ur vrud zo e redek. Ur vrud? Ya, lâret e reer emañ ma Lance me hag Arthur asambl. Kenañ ur c'horf eden. Ur sin-vat? Petra ivez mat? Ba, ma ne vez ket Arthur ha Lance asambl. Ha peseurt c'hoant hag an dra-se? Ah, ba, pas kement-se. Mais n'eus forzh petra, mar de Lance ar verc'h emañ ar verc'h, ha tra ken, n'eo ket ur c'hleñved, kar eno eus da vab, ha santañ zo evit ober. Ba, n'ouzon ket ma 'maoc'h elo. Mais biskoazh m'em boa klevet kement a sotonieu, deus a chouezhet bet. Ma va karante evit ur paotr pe ur plac'h, me choaj deomp. Ne n'on ket a ra d'hoc'h ar garante. Eh, foll eo merde. Asambles? Arthur? Mais Alain, c'est vrai, hein? Ah ya, Bah, ya. Mais ur babig? Droienn-mañ zo dezhi. Petra e oa bet? Dimezell. Wow! Eh ben, nag ur soadenn vat! Peus merc'hed? Ya. N'eus ket da lâret eo n'eus ket merc'hed gant zo respirañ tra. Ha petra eo e c'hortoz? Marteze... Arthur! Ya? Un tammig louch an afer-mañ ivez da Morgana. Ya, marteze, ya. Gourc'hemennet ma tro fall an traoù deit da Mungelet. Deomp deus añsel e fech d'ar gweliañ a vez plidain ar c'helenn mat. Oh ya! Ur gweliañ! Ur gweliañ! Viviane, deus ganeomp! Mat, Lance! Chom rit d'ober ar dro an ostalri! Petra a rea amañ te? Arthur zo kaoz. Gortoz, mont a ran da Ferdinand, ya, n'eus ne chomit ket pell, ret e vo din. Ferdinand, ret e vo din. Arthur! Perak me? Direre! Da garañ e ran! Intronezed hag aotrounien, ur republik en deus Erom hag ouzhkoazell. Me hag holl ur geoded brun hag ur roh hon eus da gomz deoc'h. Tremenet zo un dra glac'harus. Me hag ur bed a-berzh zo bet chifret, dismegañset, labezet, brevet. Arthur an un brein en deus fourret get ur gast a zen. N'eo ket aotret en em sell-se en ur republik. Ret eo d'en kemer hor diviz dunañ evit ma yey mat hor bro-ni. Trugarez. Ah, mais petra on eo amañ, sikour! Petra 'vo? Trezad kafe mar plij ma koulmig. Morgan. Da tchebat an traoù ganin. Gallout a rez implijout da c'harteù evit ain mar plij? Mat eo, 5 euro pep kartennet. Tche re, lerez! Ober a ran va digoust evidout Merlin ar wech-mañ rak da anavout a ran. Trugarez ma vignonez. Neuze petra eo a-dreuz? C'hoant am be gouiet get piv e ti me oa Eileen. Arthur Liaï. Ya, ur goulenn vat eo. Arthur, ya da zimein get Eileen. Eileen? Suroc'h? Suroc'h peus galloudet divin ur Hervé? Nous deus sellet un eil d'hor egile abaoe ma digouezhet anezhi amañ. Ret eo deut mont da Charcot, hein? Neuze, ma n'out ket kontant ket da welet un diviner ur all. Ya, Parce mais- qu'on me mestrel geton, surtout Iskis. per Larez Te ivez? Intereset e vo mignon get un dra-se. Servij ma-unan. Ar ret penn ur penn-tra. Eileen, Ya, ou korteit on eus aveit un eured? ya, a ba domaine. Ar mintin-mañ, pan dont di em eus komprenet la moa ket c'hoant da vout dimezet. Nag eus Arthur, nag eus dan ur beut. N'on ket prech ha ne vin ket ar c'hoazh, nag ar miz maza, nag ar blez maza. Diwezhatoc'h marse, piv oar. Gallout a rer rediañ ur bugel d'ober e zeverioù, ur babig da zebriñ e pinochez, met ne c'helli ket me rediañ da zimeain. SMA a ret vo dir asantain. Se ta meus foll ur plac'h-se? Ur paotr evel Arthur? Bravo, que dur vicher stabil. Galloudus ar penn-se? Ya. E bon dimian get ur paotr an val re. Met n'eo ket ar wel reizh. Unan a c'hell displeg ur kaoz war ve amañ? Kompren a ran Eileen ne teu aes dimezet ur yann pontr. Ma amezeg ni eo ran. Petra da fant d'un amezeg mar plij komprenet on eus? Mais ne oa ket ur memes istoer, Jali marse par ben beut, buan am soñj, rak me am me am Oh! Face à Laurent. Ne gomprenan ket. Ur paotr evel Arthur, ma n'deve goulennet buan bout dimeañ geton. Oh, on y entre! Ya. Kenavo ur gurbijet du roe. Kenavo Menelig. Mon a ran de glask ar gral. Julien. Salut Arthur! On est bien là. Voilà! Nous cheuden da bleu? Oh oui, va. Da'm soñj emaret. A-wechoù emaret kemer amzer evit den, evit kemer. Evit la lakaat o soñjoù en o flas. Ah ya, duré. Konjet ve a da drubuilhoù. Evel an holl, ne vez komzet nemet hag un dra-se er c'harter. Penaos e c'heller me ober ma micher mat-se. Lod a sell d'ur c'hagn gant truez, lod a ra goap d'ur c'hagn. Setu divezhat meus mont kuit. Sur eus? Ha pelec'h peus c'hoant da vonet? Da Aval. Da enez Avalon? Nes ne lec'h mont du-se? Bitchen deus istroi hag eno? N'eus ket enez erbet e Bro-Drezen. Perak e koñjez a Vro-Vourgogn? Met en deus ur invitation da Avalon, e Bro-Vourgogn. Pell a zo ur merc'hed traitour, a zo Jennifer a veze goulenn stank-ha-stank, hag a zo ur maleur bemdez. Kenavo ar c'hiotañ neuze ha chañs vat dit a-fet karantez. Un dra tout? Da'm soñj em eus skrivet trawalc'h. Petra a zigas neuze ma c'her Jennifer? Setu marse ur delan koulz, mes c'hoant em boa da c'houlenn digare. Ne oan ket mui mesez ar nain, bouederezh an alkool, ha dreist-holl distellañs, trister ur vuhez en termen-mañ, ha n'eo ket aes evidout, n'eo ket. Nann sur bepred, Juliette an dud a garomp mont kuit. Ya, ah ouais, on est zo ganis. Allez, 'ta, arabat ober droug dis da-unan. Ya, mes re diaes eo. Oh, dousigal. Karañ na bout karet zo un dra dinatur.